UMgqibelo uQamatha enxibe kakuhle, iintsimbi zentombi nesiketi neskipa. Kwakusekuseni gxumagxuma uQamatha evuyiswa ngumhlonyane kamakazi wakhe uSam. Nangu uQamatha evuyile. Ngaze ngamuhle mama, woza uzobona. Waze wamuhle mntanami, lo buhlali ohlobe ngabo buqhakazise isikhumbo sakho esinsundu kahle. Nasi isikhumba sikaQamatha esinsundu esihle. UQamatha wagxobhoza unyawo lwakhe ngaphandle. Xa ejonga ubona iintombi zigcwele zinxibe ezazo iintsimbi zicula kamnandi. Zatsho phezulu iintombi, iyelele, iyelele, iyelele mama. Nazi iintombi. UQamatha walandela iintombi sele kuyiwa esigcawini. Zazizinhle iintombi ezizitsholo phezulu ngeculo zicula esigcawini. UQamatha wayevuya ebona ubuhle obungaka. Yonke indlela wayelokhu egxumagxuma nabahlobo bakhe bekhokhelwa ngubhuti wakhe uCamagu. Nangu uCamagu la uMagangayi. Amantombazane adedelani esigcawini kwaze kwangena okuziwe ngaye okungumakazi kaQamatha uSamkelisiwe. Wagiya umakazi kakuhle okwashiya uQamatha emangele. Akaphozisa maseko uQamatha watsho ngelizwi elincane elincanane eculisa umakazi wakhe luvuyo lalubhalwe ebusweni bukaQamatha. Usapho kunye nomakhelwane bafika bazohalalisa umakazi uSam. Bamyalela ngesigaba sempilo akuso nokuba kufuneka aziphathe njani. Kwasukwa esigcawini kwayiwa endlini apho kwakukho ukutya okuninzi. UQamatha nabahlobo balaleka beyokutya. Bebaleka beyokutya. Kwaze kwehla kamnandi okukutya tshomam, uQamatha ethetha nomhlobo wakhe baze bahleke. Waphela kanjalo umcimbi, uQamatha waza wancedisa umakazi kunye nomama wakhe namantombazane ukuba baqokelele bahlambe nezitsha. Nam ndiza kugida njengomakazi kowam umhlonyane mama, kutsho uQamatha elingisela umakazi wakhe. Phela phela ngantsomi.